salagwa 100 chakuti aphedwa, nyumba za anthu zaonongedwa, anthu mwakuti aphedwa. And are you sure, are you still telling me that there's someone in the sky who is watching everything that is happening around the world? Muli sure ene omuntu omwe muti kuli big and tukwena bwake amaona izizi. And alipize moza ngelo Gabriel cheru lumonetsetsa ndalemba zimenezo ndano panga zimenezo. Chifukwa chani sakuchita kukanthu. Imagine the special math ngati inoyo yengo imene asilamu akusala kudya and akupangidwa chipongwe the jaja big man Allah mangoneya zimenezozo. Then alipize ti hey Gabriel tamaona ndana amene sakusala ndana amene ophwanya lamulo. Are you sure? Okay, if you were a god, would you do the same? Would you just sit and watch your children, they are suffering the way the Iranians are suffering right now? Or you would have done something to protect your children? Edi pike ili pampano ikumaja ndi tusima yolowa mimba alive akumagona tutulota bwino kumaona kuti anthu osalakwa akuzusika, anthu ake akuvutika koma sakuchitapo kanthu, koma akudikira kuti amene ophwanya lamulo la iyeyo adzamponye ku moto. Are you sure? And anthu amene akupanga zimenezi kupha zawowo akudikira kuti alape, akalapa adzakhale ndiyeyo kumwamba kumakasangalala. Are you sure? I need the Holy Spirit to understand this. Please receive sense, my people.